Namaste, dear divine souls. Welcome to my channel, Divine Roshni. I'm going to transmit a light language for healing dementia memory issues. Yamya Mashona, Samya Mahatashona, Mahatasuna, Rakantimita Mahatashona, Wana Tarasu, Kantimita Rasu, Washinatim Tamatarasu, Koana, Trasu, Timitrasu, Tamakinira, Makinara Tragising Tamate Makriti, Yumana, Krisumya Matra, Umya Matra. Komoro kontimitera kasitimitiriana ho miatara santa miatara ho shintimitera ho waha sentamatu wahara kamtimitu wana di miana simya moko shutamata moko ho mahashasha resimtamata shasha kimtamata shasha rusamtamata shashin hasama hashentimioto rumaya kamtimita ruma yatina yantina the kayatu yantina the uyatu yantina the moshente yantina the rutamta mayantina the rusanati yamtamata kontamata rusutamata miana Mianatarase Shoshantimeterase Wakahashi Miantamata Wokahara Miamotora Santamata Wokaraka Centimeteraka Mohona Sate Mohona Rimia Masitrita Hakantiona Rastitamata Hakantiona Moko Centimeter Moko Wotamatera Sonshantimaterasa 1 meter Amashontinia Akamtimeteraka so Shantimeterasa Sutimeterasa Moshinesinia Matrato Yamaha Shashantimeter Matro Kamtimeta Marsinus Tomata Motera Constantinia, the Constantimate Homo Shushentamati Himium Hashutaram Hasutaram Harakan Ramharatima Yatara Sutamatatiantoma Contimitiratia Mahashatimetorasa Sutimetakana, Humiam Tamhatakanarete, a Sentimitakana, Begin to Matakoso on Sentimitera. Thank you, Divine, and thank you all.